Курсом записи, если он камень ладош, так перестибе камилуис. Если он камень ладош, то дешь, так пережать, так перестибе камилуис, так перестибе камилуис, так перестибе. Адлан, не надо лукавить. Не каждый, кто делает такфир, называется такфиристом. Все великие имамы этой уммы, как ранних, так и последних, делали и делают такфир. Например, рафидитам, алавитам, могилопоклонникам и многим другим сектам, которые называют себя мусульманами. Такфир тем, кому надо. Делали в том числе и четыре великих имамов, основателей четырех мазхабов. Ты их тоже назовешь такфиристами? Адлан, такфиристом он становится тогда, когда он делает такфир мусульманам из-за того, что они делают большие грехи, или когда он делает такфир правителю мусульман и восстает против него. Кадыров – это не правитель мусульман, наоборот, он предатель, который перешел на сторону русских кафиров и убивал правителей Чечни. Кадыров – это собака Путина. شرعا قال يورشوا يبقون شبيه كذلوا خيلر تحقي يبقون لا يورش يعطوا قاحات ونت بنيري وقع عطقم بنيري قال إيش بصر بباقع عادي أزاي وش مس قصر واجا سوي تاع إيجا تاع يوم بوليتي خيار كيك شايك إيش بصر ببايع عادي أزاي تام وش مس لا أورش بصر ببايع مرباخ سو بايع مربوش شن تياهو تاق إيدو سشر بايع مربوش دوشر دو إيدو سينك سو تصفي ترى نقول له بايع مربوش شن تياهو صلى الله عليه وسلم محمد بايع مربوي سو بوش شن تياهو سو هو باق لا إله إلا الله أورش بصر بباخ كثير هو باق لا إله إلا الله باق هو يسمور تدو بازك ريس وتقل عنشو وقز بوتين سبعة تونا خاخر وقز وقل أبو جهل سأل يحالي تونا خاخر ورق فرعون سأل يحالي تونا خاخر ورق ميل خير ورق بوصل خير ورق ميل خير ورق لا إله إلا الله ألق ميل خلقه كدير لا إله إلا الله بوصل فوليس فرعون سأل شيء خلش سؤال شون تخلش شويس نيت شو ليه لش تقليل ديش لا إله إلا الله بوصل بيشو إباي أسم دين جوا بوش خلر هو ديش دو بوصل دين جوا نو شو خليه لو كدير وخليه لو شو ويتسح أسدي شما خيام لا إله إلا الله وتو لامس دو تو مارك كوب تو حاجة تو ويتس تون هوسم نانت يولك تو تبوصل شو دين جوا ويسو يتو ليه لش تكين تليه لديش أسدي شما خيام شو خليه لو или лоштер масала уис уисам ну буду ахдюч дерг ну он чухур ёлда чага атак азакари яхляца хунди чан чага сон он чухур ёлда хуш тавич узакари азакари амилу ца атак алан джимса гуат ачуна аля чунди чан ба аса ца худу хал худу хуш тавич хун ца ба бас я ахвич чун ца ба бас ас лис на гас билгал динарга шар анга долш дол хукум ду билгал динарга и закари яс диня иза абас у диня ха нис дерг нис ту нис тотур нис дахцал иду ас билгал динарга كتبوا هولي الدويت من داخل شتقي بيوغرافي شيء شيء إذا سولك مدات أستندر ما بعد صوت صعب ولا عيد البلوي كل جزء يا كريس نزام نروش بيش إيش أنت تكفر تينا بعد أستعصي تكفر استو أون إلا إز تكفر استو أكيد هم كل حنوش بيت تكفر استا Адлан, у шахады есть свои условия, и их нужно соблюдать. Не мусульманин тот, кто поклоняется идолу и одновременно произносит шахаду. Одно исключает другое. Ислам не приемлет предательства. Что касается кадыровцев, то такфир им вынес сам Всевышний Аллах. Я айюха аллазина аману ла таттахизу льяхуду ван насара аулия ба'духум аулия у ба'д фаман яталлахум минхум фа иннаху минхум инна Аллаха ла яхди ль-каума адз-залимин.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. أدلان, как думаешь, считает ли Кадыров Путина своим помощником и другом? Считает ли Кадыров Путина своим кумиром? Когда он издевался над телом убитого ими правителя, мусульман Чечни Абдулхалима Сайдулаева, считал ли Кадыров Путина своим помощником? Или когда эти кадыровцы убивали этого мусульманина, который на этом видео, считали ли кадыровцы федеральные войска своими помощниками? Если ты правильно ответишь на эти вопросы, то ты поймешь, что кадыровцы из них. Так сказано об этом в Коране.